Či sa kukučka ozýva? Či to aj nespieva? Spí, brat, v pokoji, kukučka sa ešte neozýva. Pastuškovia, vstávajte, pokrm ovečkám dávajte, surgite, venite, matúši, pastúši, čo tak tvrdo spíte, ani neslyšíte? Vstávajte, pastieri, berte sa hore. Vstávaj, mača, vstávaj hore. Či nevidíš jasné zore? Vstávaj aj ty, starý. To si nepočul, že sa nám Boh narodil. Čože? Boh sa nám urodil.